tu abate program ye campaign tu arweto cha IPC. Okay. Nero tu arwe SHU nero kwa foro. Anake kwa kuri slogan yawe yali kinga mangembese. Yes. Slogan yenja le impact yende ase akonyara kwa uchikura bole. Nete metake eko garando si astu arwichia ye bantu bari kwanga mangemese. Igo kero kwanga mangemese kero nkuru kaiga bantu ba kwanga mangemese. Woni gwa impact. Okay. Macho mutegereri oyo no mwalimu Samuel Oketo kuri sema ya mangani garo mu MCA muchore kuri sema iri gweterekia mege ya PPOK. Kogenda sema ya neo kurio igone no mweshimiwa Nyambega Gisesa oyo no mu MCA muchore sema yiri goma ward macho mutegereri gweterekia mege ya UPA. Mweshimiwa karibu sana sa studio. Asante. Ngagitendere ndo ya intangani wa sa studio. Here intangani asa studio ye and is the first time we just radio buna. Una kirende ngomkerete but naraba nyorere kero muri ground yarimo tenjiri chikanisa chinyingangisa toiga. This my first time gocha. Nyambega Gisesa ntimedio sa bantu baitenga no moralia. My profession. I have worked for Nation and for Standard for a lot of time, for a long period of time. Ndakira nja kene diswali ya ulinga kitumada kwa sababu chime. Mbona tikiporo rogati yo moralia na leadership na politics. Made ndaba ndaba ngwata maiti. Ekero montaro moralia. Ngonyoro go interact na abantu abange. Yes. Nabo interact with president, interact abantu abataka batenengu n'abantu abande. So abararingwe kabari batwara knowledge gore ebintu bamanyana kino ba kwando issues kozo ngotegerera bare abantu abange bamanyana kibara ando ebintu nande nakibara kora ebinde bya. Igoto tebenga ayobora libwa au se profession yawe yopora linero ya crossity ground kwa mapema. As tingo tawasi ground kyobo MCA because for a very long time when I very journalist go remove national. Okay. Remove national. To jinango rega Nairobi Nation Standard ngarabe director yo Governors Press. Okay, go for some period maybe mwaka yomo. Lakini ndende nokora sobora ryobu abantu mba manyete. Na ande narabere siasa koruna renge university koruenga kinarabere siasa ngakien enene sana. Okay. Tokenda sese moyende. Slogan ya actually ngo yakumali ngo mawodi sana. Ende tukegera na tebe bona singi ngo mawodi no nkuru. Ole kero gwetara boko kuno nabana bagoteba. Eginto Nyambega. Slogan yeyo ya rweto asogotera embarambamba ya anterete in 2017. Yes. Orende eginto Nyambega. Ono. Mwako yonga jane slogan yekuru mapema mbia na yeruseti ase Nyareso. Lakini baada abantu tigari go tuare gento keri Nyambega. Ande ndo kete very unique asana body chikure chichane chao bwemse bari go maward. Njo muntu nare go pinga. I think is the richest MCA. Kose okabere the richest MCA se body go moske Benson Stronga. Wana are go cha batu bare go sera chinyingake na njena sera chingake. Lakini rende muntu nare go pinga no muntu wate chibese chinyinge. Ande kero kombi no muntu wate chibese chinyinge kunyakora mabantu goteba nganje eri bunegunze tingo chore binde kabirebyo. One injera korora increase your popularity, number one go to music. Okay. We appeal to the younger generation. Waineza enchiri bona osirongare kwenda osera abantu 500 oseribu onda bamudera lakini baadaye ngento Nyambega kina kikia kitega ngonya kuchimutu. Okay. Ngento Nyambega wakwani rigoro yo gosera bagosera ko watebanga oliningare gwesera chinyinke agwacha kwaza chingake ase kemaine kere na igure tobotine igure ne ya Korumanga ward aseri go mawodi mwana minto na soboge tutu tuansoro go jumbe ebe saya tara. Okay. Mosiko korunga Shadrack Mose na tari ebese endo biawa moske wa taranga wate sikisairo live kisairo omochi kiro mochi oboge tutu no rieska go no nyeska ya kisairo akamba chani andu ndo yega ne kejibere So I think nganje bona stoko rumano ya wata lot of influence na ndo maite bona kero na ro pinga ustwara pinga na no muntu wate sana madarao abare ko rangeria abantu bakwanira bobe akina ndo baibese ono with the time abantu banza ko not maybe kiwese kibakonya kwebu ni kiwe cyande kiwe cya development cyebintu byabo na kibono akire ahoja kubaka bakaza konya ko change kurwa sai anako brai igoto tebenga kibese njikwa role chigo play asumuntu kuburi chikura igomono tebenga muntu tokwa tibese toko bamurai
nabo kubo morai bacheka longo tema kurigereria aba MCA ba Chorboni ganga Nyamira County mo MCA na tebe otatware ondete yo la tebe ngata what means yani means ngala bokoboka na bokondeka nsoru eriwe yamo na bokondeka nsoru chiri ubere ntu aje do mchango kanisa ya mchango na kwa tobo mweri orenga kanisa ya Ichuni Parish moskenaro kobori na upapati koru Ichuni ward kama ya koru 250 okay abashiriki ba konyare iboko ariko muite binge bobe arumya biri amsi ubara ngaje ko uri gete kama ngo igitinga kigetayo kahererwa asenge njo katika bire kanga gite kibese cyabura abantu babangira ini mwabangaina mogocha mondo yotari kwara rukibese nabo maitogoika nabo goika karobe geta banda mose bare mi gose 200 bakwerere karachi akwereire kuri eringa yemetero gotamero gwa amune chaive kwaru asebale okay ebingo happen bira I think for every candidate abantu mba stroke over chikura and we hope kogenda go chimotu aba kusiba itomba cha bachenji okay so that we value leadership itariko rwachibese because bongo nyorora abantu mbale bakweru barakolega kabisa but it was the resources chiraisana na kiagara na polisi wali rintare bwa kwagiraniria na ayoroche umuntu takwati chibese gusumutuga naje ko murai boli murai nganchirente beiga yes muna accessa goteba basically bese nchibende ko ba egentu abantu bakulira mawachoro murai ebono lakini negero kulira bu yes siasa otabwa tibese gete nchiro tokotora ke basic ebono tokunya gozo na wat na kusenza ta nota kero ende meeting nota kero rangeri chi agent chao nota keire obeke gari amafuta igo chibese nchiro chitakeire choko genda turatika no gosera ni kirigenda gozo no gosera ukekero kukuri na mwali mama choteba it's not really kugura bantaba gozo bantaba wachire kwarangeri abantu bo abantu 200 une culture itereo mu kusiba kugura machi so macha ya ni chibese but the nigga don't go get it from my personal experience. I care what the Libya. No necessarily to let you okay. Na bokonyoranga abantu banchire a vision of what as a word the house constituents. Konyoranga abasani bakoleki. Bachire mbakusire. Because nanje muntu na benefit so usiba. Yes, umwalimu akira kwandenga dei. Bona iga okay, igente ke gyobosera. Naba abananchi bakereta okay you see okay and address yabantu to ba appreciate go say over a transport back standing allowance nabo bara jake ukurama okay so magical like kanange gente ki taringa naba abanya siasa bakereta abananchi ba demand okay you see umuntu cyo gotegereire na tagete di bagara kwanda cross no mugondo yake ora ko iri your time manyira ko gotegerera mwana ko matinga bano genda nabira ba konwa next go gotegerera okay ngo nabira ikasi gite onyore bantu ukurangira mukutano bantu batayo okay mheshimiwa Kisesa ase campaign ya ungikiaringe unique kende kiaba unique na tebe njena tumia kuna na journalist because I think I'm a few the MCs tumina kiaba ba kora kisi but kire vote na mutumilete message okay bari banzu baringe WhatsApp kero bari koboka ritgori chikura kiro muntu rimwe de cyane nandenga musaba ekora ngakere ekora I think ebinde byo gutumia messaging na WhatsApp mbiarenga apart unique nandi ntumiete a lot of music koenda gochia sabantu kobakwanera no gotero watangi ntonyambe I think there is no single person one iga serigo maward to aringe no mheshimiwa Clavis the other day Aragon de being erena na renge popular na renge popular because a slogan no gotere ntonya mbega there is no single person who go maward boniga automatically ntonya mbega so I was able to me that my journalistic skills were only to the masses okay ndake omo heshimiwa Amos Mukayo mweli kuronyeteko ingiagera tabantu bagojora kero kurigirira buya umete nkwagenda mwa okare karanso kararigirira lakini ingiagera abantu bagajora ingiroje kwa hokia bandaba I think ebintange bitatu yende tangani tindi mogeni nyatiko na tindi bunando mokega na abede tingo tarana bro na wono ekero kuru the right kuna Rwete University
na bere tingo wake na basai into bito kora mentoring na ile tabasai polytechnic tindomoke profession ya meria nche mbate nsomere finance and banking. Okay. Yeah, so but ndeke na ko na bete ngo colleagues na youth fund na kwena na basai chilo no na linge ange constituency ito so ikabanga no nde binyoro so na kamentira basai sana so mi nende konya kwa igiri kwa kugendera so kurwa abuna ende nagendera bona 2020 ekero ili batete ko toletere ubinyatiko actually inje na bete ko mobilize abagaka nabangina nabasai ko campaign against the program ye county abwat so naringe mutwali so oneka ngochigo cha sabantaba tali muntu naringe mogeni unlike oneka to compete nabantu bandi bali ngo position batete ko rusimo gambyo abange bali ngabageni. Okay, so ba feeling nje no mwana obo. Number 2 still na go weka mangana na twateba because abantu baitombata ite over hope because we don't like maybe ba stagnant ono unko bana ninge hope because into na call ile bibero bitatu. Okay, barango muntu esa osana wa paraki aokonya so basically into na call temaiga na of course ekero vision to abate ko gera ya ninge ngabanta moyo nga muntu na ba konya. Okay, manifesto yo mheshimiwa yo manifesto mheshimiwa gisesa karatu aliko liji manifesto chonse koranga chibwate kintu kibwekaine lakini muri swali asa mangana aliko batonsi pia se manifesto yao ngintu kikoroche ochikwikera so bwango osora chibwa chief bwango sana. Actually ebinto nebinge kiri ntombate unique tuma to say nyambega no mwalimu babate njende to kwenda more into welfare. Okay. You know ekero kuli legacy o MCA of course 3 roles legislation, representation na oversight but ekero kuli na abashimiwa na bawanjira nanje na yeli to campaign ili se program ira konya bantu so that mudento bate ibintu binyoro birali ndabona mabi bire so disunited so ndona kinko babekamo so that to ikera abantu bandi to kongi strength ya welfare. Okay. So ekine kintu ndoje promise the ndo ba believe na ngochi kokora mpakonye ekine kira cyo ikera bwana. Yeah, and then away from that one sitika chiaka wide chomo MCA omo MCA ito tabate a ward development committee ekine ndo na bate kuna ngoso actually the next week ngangolengerera nga kingonyo beka. Okay. Number 2 o igen tokoroka public participation omo MCA ito marakende mepingo korali ngibintu akiri bantu bayikomanya so nje mono mtu ali nto information dissemination to the people abantu bamanye tora ebintu byaje nebi maybe nto kunyara kwanyora bitu expected because umete naboko we para we 1.5 km lakini nyato kote iba 90 bako kwa 200 km okali. Okay, umheshimiwa onye korocha se manifesto ya bintu biro rocho ikera so bwango na ni biro roro charo biko chikwirege kake ote yewe ndo banye tekegere banya kumanya ngendo chikorocha kiko chikwirege kake osota chiwa chief wangu igano nyekira se manifesto yao. No, of course we have challenges ekero kulige loki account yetu ya kisi ekero kulige actually bese njira cha wangu bubura na understand the basari eli wao kule tamu ya hideka rusuwa you know abantu baitomba expected ngakanga antwanyole world development fund eyetayo ntubwate bintu naona nyagitari yaito yakera ne inere one of the health center tubwate seito ere maiga sana itabwate no abanyagitari and staff. Okay. Ibintu byonse mbite to negotiate no mugabano ito tali bintu ngoji kwenda njaka ko kranchi bika so egento na promising ntugigotema ko you know ebintu biko bisuguma kinende you know tingo nyara ko bikora nche bika. Okay. Because lazima ngende ngebereri bichake. Okay. But inde ni filetinga na obigo kolekana but to take time. Yeah. Okay. Togende asesemo yo mheshimiwa kurosemo ya manga MCA mwalimu Samuel Ogeto. Mwalimu. Gikiagereta abantu bangochora. Abantu banchoreta singe gasina korire na ende barori na maisabo asesemo ya manga myake ya ne minge na korire asesemo ya manga. Na abo mwalimu murako secondary ye utoka manga St. Mary Secondary Boy utoka manga ngakora Tombe Girls by them yarenga Tombe Mixed utoka manga ngaje uchaki skule ko kwesule sule nkaya gaja from zero na bana kianda ngatirubo mu numero wa tirubo na tirubo mu ngaya gaja bakabona ngaje kutige birasi biro ba 20 classes abana bari na angena 900 abali mu angeta 38 okoli gas 25. You see uchenchie a situation from zero to something yokorora na abantu bawisana kanga na kolegasyo. Okay.
ono abante kana nasogete isiko na tema gokonya abana batari kwenyara particularly kintakana abana bali pashi orphans na tema kuba bwati bakuri gisukuru na abantu bakuri kinga kintaka ekera bali okura gisukuru na ali kuna gutanga certificate cyabo buna abandi school kinekire umwana gakurira ndi ku understand it honestly umwana no mutaka enke ntaka kurwa ona ari kuba certificate yagera basoka bwango banyura kigasi that's why abana baruti gisura abangu bari kigasi in several places in fact all over the world ikina kia bible kia bakunite chinkoro ikagara kero naji kubuli gero kyo bwa MCA bakanga aso bunge bakaimo kabonsi bese tetinga no bono baka mange mesa muna gisure ya mesa go da ge kutu ati slogan yo komesa to mesimanga muna gisure twa mesa andake ase manifesto yao ngwa wata magana mange sana ngendo kiko kuchwikira so bango sana ruchinge kekero kyo bogeke muna ngwa bisho kana bekire gente tangani kabisa no korosia World Development Committee lakini gente tangani onta to koroski structure ncha kire locational development committee nche pake ward yetenene bono agere tunyare ko genda to ko rase mana development which pake ground then again tungucha kira kana rosiri development committee imana go isaransa bono ndo ncha kama na ye project bunna development committee yakonga ya mangana mono ya mache ko kana taramanga ward mo chandoro mono na mono pina mache amache ningi saranse n'abantu baitu ba mache section ya mache torole ngangi tugenda cyakira mache abantu baitu batiye kuna ko kugenda kunyura mache atari maronge igo ntagete cyakira SM ya mache on serious note andake manifesto ya uno nyero chensi biko nseba kayoro ni magitenkara ororo chenga ekikaro kino nyo kinkebegetiga ekingi chikwirege kake ngendo kike chikwirege kake egera abantu bamanga banya komanya bagonya kurute byara abno mwashimiwa kurunyateka kwana and we issue each pastor in technical lakini rende autotoga tubuna sekali ku kibese para cyo kitu kumanyira ngandi chiki kubari list each pastor cyo kina mutira take time because bona oro kwa ranchira mu makumugima for last year cyo kina kinda ntanyara korwa promise yananga lakini nenda kuba fair lakini to kuru kipasari totema kuba so fair particularly to the poor families mwashimiwa nyambega gisesa abantu bale kamwe abore tikikora twarangando 13 jikyakera tabantu bagagochora igende tangani and I think njena abate main promise yarenge yamo and I think na ya chibire adati ando baito gamba ruseri omuntu yo bachandire gati inara otogorege era ange promise ya nene otogorege tu oro ande na kore gono da yara chibe promise ya na ete vota na dadi njorege tinende dendusi ekina that was my main campaign promise yoko batabete nganta getento gorege tugi ekakera bakakubwatezi bakambwatezi ande na chibire kibono but erina abarayaba endongera bakono muske mukaya musko geto there is the best thing young award development committee imagine for the last 10 years omuntu origo ma ward tama tengi kiko korwe ward because ngate abanga bano ngene nyatieko nyateka itingyo mo mse ori abwatro mo mse ori omanyire gusiengi maso korosie changa kwaro ngomo mse abwate yani Munza wata ward development committee moko manyanki kiko korwe ward ya ito you know that kind of ownership namba ibere nona tedi ande ndimira bakore binge I was shocked this stage checking so as to gonyo amachi my friend mwende moja kwa moja mwende motale mwende so abosironga gali nyanja noli mwende butel mwende kirasi you will be shocked nga yabanga bakorusia machi yani kiara wika mpaka ke ndoranjo muntu lingo kana gora machi usentati was 50 bob na makonyana sana bakorusiroche so I think nana kinda tokobori aba misi abachi teba Nyamira county bonspi ngatoko so serikali to kwanza gatora give priority as chinso abantu begori yego mabone gamba kotekerete ase manifesto yao engima toka ororo chora chiwa chief bwango sana ngento kieke made manifesto ane na kwale dra wategenda kama na raruzironga lakini onekira ira kia ina range manifesto yani but one sort to asura sobo gambi there are things we want to do to our people bidibire bwango number 1 ngabaskabe lezide no current order Edio gotangana ki we have a world development committee nga bochari okoru nga ngegogi okoru nga nembaro okoru nga rikenye lem all those places
umuntu obona ikaranste mesa ogotando abantu beri Kenya maybe tutaite ensoko ndo abantu bembaro eparo tutaite abantu bakarantini nyakitali agatire itaite twetangia match of operational so that once that one comes I think that one will be able to set it up in the next 2 to 3 weeks a committee ekwando namba ibere we have a lot of stalled projects in Rigoma ward chi project chance 2014 2015 mpaka bantanya kwego wende siari nyakitali tianya kwego wende nyabogoye wende karantini want before tutebya abantu ngo bakorera torege ntekegani ebinde bya stalled ni ngaibe ikere ngibita kwigolero so that people get services wende woni ngamo chenwa alimo chenwa ichiro echo yagache twaro in 2015 mpaka bono Tianya ogaraki tianya kwiguru abantu amo chenwa tobwati abana ntona beronga na liabo they don't even have a market today oche Keroke town Keroke town nyakitali mbone gende nyakitali yetu ya Keroka hospital twate yo Mosque Fred Matiang'a tukabwatirana agaja munongo agachwe but our facilities tiachite in 2014 chiricha egende kiangoru na national government eri angoru facility ko nyanya wakana they've been locked, they have never been used X-ray machine never been for that period onto to evaluate kwanza ngana ki ngaito ikerete korugabu ngaito ko bwatera mucyarali Uchimotu. And also don't want to give our people a lot of promises even to tota achieve baje wotorusi after 5 years baje ko nusinganda mokega sinyo sengwenda yo take to tigara ora jono makore tubata sinyo sengwenda mwashimiwa kesasa ngendo kike andake otakete ko tebi muntu bwiri goma andake gego chukwirege kake omunya bwa chief ngendo kike asengendo watebera no mokoro no take tora atigaro ake Gendo kererege kake gendo maybe kerere 2 to 3 years mate bono nara be defining in sectors chinga like I've said go form committee okoros chinsoko one gando bwata macha rwete nyangori which wants to ensure ngochirare michi so ya macha kara rwete nyangori ageta udindiri go mod agacha kisi agacha Keroke tono ando akisi na bako yanyu abantu eri komatu eri ko yanyu ihe ndo kwirire kake gendo kike bo project ya mache amacha ya nyangori ko ba supplied kuchia semichi intero kinga take some type maybe over 1 year na gochimotu kinekere time namba ibere ndotete Keroka wasinare abantu batagoletu there's a case in court the case ikikiere if the owners will be compensated or compensated once we are very compensated we build a market never next store abangne go bago tueru never next store county rate ni go gabe kama bati go so that dignity ebe asabantu bakoregas okay asante sana waheshimiwa iko tupate dakika chinga sana tupate 7 minutes choko kwa studio lakini nitakitembo atesi byo motegereri egere abo risoro ndino kubodi ndino komentaramente alafu baadaye banya kubali bagali ya pena mwakira bantu byamono asoko bachora nyironga ngode na Amos Mukayo mweri uyo MCO mochora kwa sema ya Tieko ndena mwalimu Samuel Ogeto MCO mochora kwa sema ya Manga sabono nyambega kisesa MCO mochora kwa sema yori goma wada asento de ntangani tonde yakabire nduchiko sona ende naba MCA bande Walter Muchache kwa sema ya Kiogoro Christopher Nsaka kwa sema ya Masibi Peter Gichana Enyororo kwa sema ya Monyerero mwache mutegereri mbachi wikase studio kwa lakini sababu radio Vunalo. Yes. Nade motaje obo man again tara pole gari ba ward ane la poli ya mangane ti para ai gorane ne ti obi ti ta be ka ba to barane ne ka ba ka tuara again tu ko tura gara ga andar na de mo tuna go ta ayo na go ti ga ya ta pa ma ta ya ni ta ko be ta ma ta mo chori na ure tu ma de ta na di bueno pero para bien tu a tu a te na na di to a to mo ti para na ba para ni ra ba para cerca ya ni lo tenés que por más un chance por más la monte na ra ni mañana esto mo a tirani está usted en me pare para la cara para avanti ni no de la cara para un niño que era por el día de ahí pero que dice yo voy a tomar sawa brother radio Vunalo hello okay tani banga radio Vunalo yes
Kewanda wikimwe. Kewanda ligoma. Intona yo mo shui goi. Dora t-shirt ngi sabatinga ne. Ya mtukiri brata. Radio Vunalo. Okay, ajirike ukanda 0704 102 102 0785 102 102. Radio Vunalo. Oh. Ura ya mungu. Ya seba ni sungraka. Eka sunga la mitibu ya muno. Katika dende vindonda koma terira. Amate kutuara okunde. Bono. Ile ndokende byata bere. Tombaro hapo komundo. Omana kutara kumutumika bere. Bono. Ekujiro kana pare. Bono. Apare da ya kuja na tomo ese kwa mwiti huko. Okay. Aje ndokende byata. Bono. Akwatira na no mutumbe bakodi. Sawa sawa, asante sana. Iki ndisi simibere kuri nsemo yeligoma. Nyore simija mwele kuri nsemo yeligoma. Tokenda sensemo ya radio, tokenda nsemo ya Nyateko. Radio Vunalo. Inakuja ikiwa namna gani? Radio Vunalo. Radio Vuna. Iningo. Oyo Pastor James Nyakundi. Kuligoma. Kuligoma mega tigati. Na bakire sana asenye nchoko igomura yo mintoki sesa. Na ande na igure bya sana asenye ncho ya mangana bwatama yawe chikotokora abantu beligoma. Bono. Nalenge como te diga ndakamo. Digoma nerere gati. Bono. Sacha be kera chobi chate ege tugikia bigete. Okay. Nege ndokende. Para idona ro ya tiege tu ekorukanyerere. Ya chikubwata iyabe. Ya tire gochigo. Epale yuga abantu bande go tuasigere tu tokasiekerugati. Okay. So nanje nale como te vivo no mweshimiwa una kwanire nga amache ntobugati. Kwa especially abantu bakorukuma mukwa. Ati bakogenda bachikuya amache go bakuya amache atatambe sana. Okay. Igo nale como sabera maya. Ane nyasamo konye bunaro moke. Raundi ende nande na botoro zinye chabati peri kwero ege kwero rwose marakarenga. Oje mutegere lisavi abune semo yeligoma chikushine cyo gusenga namangana aranga tatora gwatirike kandagete abantu bakisi mikuru semo Nyateko asubwe ngo sana abantu bakisi mikuru semo Nyateko alafu tokenda manga manya kwa bashimiwa bali bagali abene bakwandingana yabo ya mwali bakwanda mangana kuru semo Nyateko onye turi momenyo semo Nyateko usipige simu abantu bese semo Nyateko vuka Radio Vunalo. Okay. Yes. Abeneo mungu. Nyateko aralia. Nyateko ga wono nyambo mwiti boli polling station. Yes. Ono omo mtio no aerabo. Amo siobweli mukae. Bono. Number 1 nda watai bonse na congratulations. Ono kuna bia tieko ba tusi mosoko mwaka. Ora igwa lengo ro kana gwa kotire. Ande gwa lengo mu mosoko. Bono. Ono ntebe iko. Aso mwe mtio na mo siomweli. Ai mishwenga ebirengete egwadi iko. At least 80%. Being kere de bano mane. 20% kibira nyoro ke kera bitirala. Batanda toi. Ndio mwana hakumu. Okay, sawa sawa, asante sana. Abantu kuri semo Nyateko by the way 0704102102 Radio Vunalo. Ai oboge. Aya kakimenta teko nyarekana. Manya sinera nyarekana. Bono akiko nyarekana. Boli yango. Bono ati ngombo bili baba. Atonya vere pigo bana watingora aboki mandu gara no mwe. Koraba ngochisa chiachire menta. Kati nanje wana madia mangana tato. Nanga yamoone ka uti koinda te chiagara data bano mokale. Aga enda ko tiganga bana ba kwati sesi. Ara ando ba linga ndonga ara ando ba linga fite ba ando ba linga ko kiwa ko ya ba para ba ba. Ige to ya ka vere. Si project dingira ya bajire nkira. Project dingira ka vedo nkira ko be kawe. Baita si ba di ma kia siete kira di project dingira kwa mete. Bono. Aba emu siete to manya te to ka banya mira ko ba twarte se di mono no mo ga bana. Para ko ma ko ba shwa ba to ba ma to ya no mo ga bana e dinde ba to le tere dinde kira ba to shwa ma to ya no mo ga bana ba ko le se dindo digo to kira. Como ali inte to ko bo ndo kira iga. Ama emu siete ba dinde ba ko ga to ko ba pende ba ni si de jiko. Lakini bana ko ja ba to ro kinga dindo ki ba ko implement ya ba ki to ba karo raisiko. Erenga tuba ja ko kora elinde oye ba enda benchmarking ni ba tuga jwa sinyo ba benchmarking lakini ba to ko ele dindo biko ro kanaga na ende ko kira ase edindo biri bya rune county. Eti ari tuba tene county biko ro.
Nasibile kubwatu ndinga bya kono na ine ba parati meeting na bantu ba badalike ndoya keteneki na ndikia wadu ngiaje ndio mama. Sawa sawa. Biro byakire sana. Ikonta kete abantu kuri semo ya manga. Abantu kuri semo ya manga by the way. Mo MCA Samuel Ogeto na Rasi Studio. Abantu kuri semo ya manga semo ya Nyatieko. Abantu bele goma mwara kwale. Radio Vunalo. Ainingo. Kururalia. Kuruka yuwa gesi mikoro. Ngakia kurukwa. Motebi. Abungai. Sawa sawa, asante sana. Bwate simie moyo mwele lafo bashimiwa mbali bakalia pene mukwadira magana ya to korero chinga magana majachi. Radio Vunalo. Radio Vuna. Ngoro mukudibina. Kurwalia. Ngoro nyakiogiro. Nyakiogiro abo Nyatieko. Kutabo mugabyo yi. Bakina atabiro congregate ni ngwete kujya ngwete nkora yana buya. Ora yesu atigere tu agendera nade to ngwete nkora buya eke. Anyway, bai ngwete nkora buya ngwete ngabo. Tuma ndiko se batu amanga kai bachi bagende ku Radio Vunalo. Hello. Oyongo. Ele subol manganga kurumo gojo. Omo itu yo rabo na ko me Samuel Ogeto. No yo ne kuruguru. Entonces matebileke. Alinya ikuro. Oite ko paka ogango. Odi me ikuro ida alinya to yene sama sama ke lo kira sama ke ka. Ide sai do ju ukiya di maendeleo. Okay. Sawa sawa, asante sana. Abashimiwa. Mbiyamana sogoika igota gete mwakire abantu bense mwe no ngambi yamono na motema kwirinde maswali yabo uri bwango urucha mangana majango chale biro byachi. Yes, ntakira na bashimiwa. Mbiyamano morali. Ukore ngira kwa na ngibintu biro byoka. Itanga nite abantu mbiyamana sogonjor and then tebeka inchebuna musumwe mukaya. Ekarongo chakegas imaite mbaro batanga kiritekura. Imaite jirijo ninjiro cha watu mugambi. Ndete kwa promisinga inchebuna ngo chakegas ya netiriko bagwa. Uri ngakirite ngakirite wansi ko basaro iba manyo iba toru gore munga siasa iri wanto watengaire no to wate siasa yo kolegas ya kabiri mbate bi kwanza ninte te mbaina libi in a special way actually on Thursday aramisi yego chani mbate Thanksgiving tikali liya nyamba tomba my famous ground baache bons balibanga kite kura tanga kirite Lansemi. And they immediately go form a World Development Committee. They could invite abantu on Swanyatiko. Bache, Varwa Mondiago. Because in Inter Nigeria, a strategic plan. A year got into Vions, Purama, Chipara. Nalium, Navire County, to your colleagues living to Levante. And they could go to Irengaki, to watch a Tangi, a colleague and the Gracolecan, saying this about you only the willing colleagues, and on another, Nintemco, core information. Inteme a challenge ira bantu get off living to rigotel. Inteme by Kiran and the bangerese and integrate sana. Biamono. Okay. Mheshimiwa Samuel Ogeto. Biamono Moralia. Igonta itekwirani y'abantu bane bamanga ngambi yamono ya Kibeke. Asogonchora na ndo gutwara uaminifu ase Samuel Ogeto. Ntaite kubashwa batebya kene nga ninteme chuchini inyikiranye emebango na bigete gusira na balirete mono korosie World Development Committee ngose district yakira leta magendra semanga ward. Mo bolia mona bolia bonga kito korosia sema yanya ikuro baka ugango gere isolated ogendo roka nga dai nyamirore stima teyo maji teyo para teyo gicho karimbra ya ture gar terbo ninye bange properly ko banga sema yogango na ericho nyingi mayamanga. Mheshimiwa nchengwa kama yamona soko turangiri ngakirando eri gomambi yamono ande ngakire chama yane ya UPA iwoni wate majority ase county ya Nyamira na ande majority na Mbevere ase county ya
Kisii County ande ya bagusibo bimya mono asante asoto achikura ntubakorere gasi asabe nini. Okay, asante sana mwachi mutegere nigo twaringe no mheshimiwa Amos Mukayo mweri kuresa manyatie ko MCA mwalimu Samuel oge tukuresa manyamango MCA nyamba yagisesa kuresa mweri koma MCA ntoche nanda sentunde ya kabere na ba MCA bande bane mwachi mutegere ase studio magana majako uchira senchira yogo ekrenu asenchire yemo ya bene tugosaba kwabira soko nyoko magana majako aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Igo besogetia sobonga sebirogo ime yense ya Kenya. Na sa yomona yandengo kwariganite manya senchira yiboyikiranu nsa isato cha abono omambia. Roneri tukorio mario ko rigereria machibu ko chibunge na kuyabeka mu ikyombe kibo cyone chimbebe IBC ibogekegere go cyakobwato kama chibu y'abachori bo borai wense tukoria rero korengana neri chikoriense kyombe kyo nigo kebwene tekoraria machibu inse y'amatuka 5 nabere serero rire eria gatanu na kabere ko rubachori bokoreka abakenya niko bagenderete kuganyerera iri okomanya ningogo cyakobo morai wense ya Kenya. Abasubati nigo besogetie na kobwa waseko bababuyi asebirogo imeyense asobachori bwedete asobachori obo mubarobwe basubati abagavana ni government iroko batatu bugoika batana na babere Kirinyaga ningo sabagavana abonga mono yo Kirinyaga Anne Waiguru omugavana Nakuru Susan Kihika olibo Embu Cecily Mbarire odia Ohoma Bay Gladys Wanga oyo Kwale Fatuma Chani yo Machakos wa Vinya Ndeti amo norio Meru Kawira Mwangaza asensemo yaba seneta ngamo na Tabitha Karanja Koronakuru Agnes Kavindo Machakos amo na Margaret Kamar o Sinigisho. Omugavana machore bwe county ya Akisi Paul Simbarati obakirembu yamana abamenyi be Akisi asoweso kena komachora kwabo mugavana Simbanigo arireira yogocheko enekia county ya Akisi ngo cheko genderere asense moyoboremi otebira bagusiye banje toboremi nonye chindemero kya keire igara cheko enekia enchira yekerero ngo tumekere eri gukora gosegokora obotakase county ya Kisii na koyekora kwabe county entenengu oborire abateresa abo konyabara somugiro kwirana emeremo ochakari tukuria rera sekiria serikali ya yeneke gwikirania amagani abo. Waigaga tigana na yensemo y'abamisiye bachore ntigo bayiranira abantu babachora mbiyamo nasoko bayegena nako bamabaga heriyo ko bakorera imirimo okwana me Radio Vuna abamisiye abo barireira yogochiago ikirania amaganiyo y'abamenyi b'ekiwodi cyabo abo babayegenete egati y'abamisiye abo ngamona nyambega gisesa korwa rigoma matinga korwa akemera mokaya omweri korwa nyatieko Walter Mochache okyogoro amo na Christopher Onsaga nigo abamisiye abo barire irangamba kibwikirani yonsi ari babarierete kira aba akekura babo.
Tigana nayo umugavana w'umuchore w'iyi county ya Nairobi Johnson Sakaja nigo arogeti umugoko yamaga yokorerwa ko bomubwi Sakaja gokwana amaga yokorerwa certificate yo bubime yo mu Nairobi iga kedete mbiyamo no gocyase abantu bonsi bari bamenye time yo mu Nairobi nabamwegenete nakomoa bibagerio nigo atabire agokiko bakorera imirimo atari ko rigeri y'umuntu asakurwa ariko rigeri ya nka Kenya retangana Awaigo David Mwaure oyo korigie kirogo kyobora ibwense gwetere kyama kya Gano Party igo anchiranete ko buwa hase kirogo okwana yemo se yemo ne kinyomba kyobora ri Mwaure nigo aboretie hekyombe kyobachare ne kimbebe kya IBC kwa yereri umuroberi bwo kubara chikura kirogo kyobora ibwense nakoraria omubuyiri Marioka Mwaure boigo nigo aboririe abarayibande abo bakorigia ekiroge kyo wanchirana makibu arariwa ne kyombe kyo kyobachare ne kimbebe Chidekani kami na isato chia butokere gore kinse isato chia bono mambio marigo mangana maya sinchira we kirano ko wakirambia mana singin chogo charago tekera radio 102.0 FM ankoro kwa Zakari Mayeka ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya radio vuna ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya radio vuna ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya radio vuna
ya namangana maya asenjera yowekiranu korwa chinkonko inye chinsi ime ya Radio Vuna.
akenangi omorembe akenangi akenangi omorembe mwanjo motegeti gotere gotere na dagra so jisa goteba ngabarai aide tobe ko morembe ndo gisa gusali omorembe mwanjo motegeti chabu tukirira ekembero ngebere na ibere chinsa nisa to chabona mambia radio vuna 102.0 FM mabigi yanu morovelio na gotebinga lero mwanjo motegeti ni gombu atabarai abangiga entunde ri entanga nikege mantu akora na no mo MCA bwense manyatieko Amos Mokayo mweli ntu akora na no mo MCA bwense mo yamanga umwalimu Samuel Ogeto ntu akora na no mo MCA bwense mweli go manyambega gisesa ase entunde yakabiro mwacho mategereri kombo ata ba MCA batatu mbwato mo MCA Walter Muchache kuronse mo ya Kyogoro mbwato mo MCA James Matinganya Chaki kuronse mo ya Kimera mbwato mu MCA kuronse mo ya Monyerero umusaye Peter Gichana bakumuruka Nyororo igabanto kurwase chinse mecho by the way sato igonta getimo welcome abarayi baino gaiga se studio 101 0704102102 0704102102 0785102102 radio vunalo omwana libobo sawa radio vunalo wakie Nyororo standby radio vunalo radio vunalo sawa sawa radio vunalo Nyororo standby radio vunalo hello radio vuna Angelica Morako ndianje wodi anangemera okay simiyo mwa radio vunalo Nyororo radio vunalo bwakire okay bantu ba Kyogoro tumaiti usemore standby bantu ba Kyogoro munapiga simu inakuwa namna gani Kyogoro ward 0704102102 ndagita bantu babiri ba Kyogoro asoba ngo sana tugokora onye turi ku Kyogoro otige kwa kesimi ndagita bantu babiri ku Kyogoro ward 0704102102 radio vunalo yes ogo kwandira ale bobe sawa sawa bantu ba Kyogoro boka radio vunalo yes hello okay sawa nateta bantu ba Kyogoro ni goitari mangana karibu sana abashimi wano chenga vya chile sana tubazida ya kembero ngebere na isano chinsa ni sato chebono mambia nyaranga ni wategerera radio vuna 102.0 FM radio ya chile ya ryobo mwako yo 2022 elio wokumanya mangana nda kutane kumanya na wakoletera mangana alita bauti yake karibu sana asensemo yane yokobe ni gomu gwato mheshimiwa Walter Muchache MCA Kyogoro semo yane yagatiga gani no mheshimiwa James Matinganya Chaki MCA semo ya Kimera alafu semo yane yokulyo inde no mheshimiwa Peter Gichana Nyororo kuri Monyerero ward njaga kuri asensemo yane yokobe mheshimiwa Walter Muchache ndake liswali bateri tangu ni chaso ndinga litanga congratulations asante sana yamuna suwe ande yamuna suwe ka radio vuna chikampeni mwakora naende kuri mutara kore campaign oyo wire no yo tabwete njoro chikyali ge unique ase campaign yao campaign mbiya twakora nande mbiya twakora kende ndatabe kenge unique ngiango yakogera nechukura twabuliti kawaida nande campaign kabe yo morembe abantu baitu bagaka chukura bakamake a decision
bakanga chikura sobonge igo ngo bakira ngambia mono ikora mbanchora na njiri ndire dio bakorere gasi asemi aketane bose ngindo kiri cyari giri nigase campaign yawe kende nkyo kyange kana na koro murambe no rengo na abantu mbaje tasobonge bagaka chikura so to me ne bintu biri bya kawaida twakora ngaki abantu bago bagaka chikura. Okay. Rizima igake abarimo kuri ibirogo murabona mwasubira se ibirogo by the kana mwari kubirigia yo mwari ko kwasana gukora na strategy chaino kirimo mwari gutumeka iriko ene kinga kuwira muri ibirogo aho asinga injisa ko tebe strategy ya gasembeo nabo opponent yako ene tumeke strategy yao na dako win si ndio andake strategy kichi kwari gutumeka tinawo tukubeka strategy ya open kogara akaroko bise strategy okanyore opponent atanganire yatumire strategy yosinye kuchukanya sauti eona so nje strategy ane jalenge kogenda asikere polling station narangiri mukutano na ikaransi abantu naba agenda yane use manifesto yane naba sabe kura ande nakura kubagora cyane anyora kogara no mate ngo wasera kwayengo babano okay wakwane byo wasera okosera ibaga kifwa bwatari ne nase asoko lichikore semo ya netiko ya kiworo ribaga igomire tinganda kokosera kwa what impact okosera abantu mate amaisha kongire obosingwa rambu akina maguri nando mo okaroko abantu bagocheke tuo bagotika chigasya obamana gochora ono nabo yari kubeterelinga goikobae ebintu bairanere no ane pikipiki abantu bari kolina gocho bari ne koirana kibategerere manifesto okay andrinda abantu kwanda barenge bagogetenga omwana obo bagurire no ane nyanya bachire nyomba okay dokoranga ngo atumeke bintu kweli bono ngakyo plan tuje kwirana chibese chiawo atumeka chibese na atumegete nchiri nyinge kogara chinde na nyalde kurwa sabasani no basera kwane ngwarenge konene kogara abantu bane ngwanje no barenge garonda bwati bagenda lakini karana kanyora girige kengo bana arenge okay igonjera kibiri tanganiyo we bangete chukwera n'ikibase cyo akarabandi kiregasi number 1 ngo chinde kwa uwo mushahara bakori kiresi yes mushahara ulingo chikolia tende yonga tananyora base yiranire okay maroro bagotebanga andake kibase cye bayishimiwa bare goto abono basura sebirugo kiga kibaye chikwera cya bende korenjera yo kwera n'ikibase cyabo mangana yaye no yanjira ndinga njira nero nane ngai kari koriyikwa yo kwera n'ikibase cyo kosera ento manye dengelinga ndo tageti oborai bo bokurumi atutaye tuburai bwo kogenda gukorera abantu gasi umushahara uri okoyegwa arano yo utumie ne family yawe kubarenda n'ebintu biri okogurwe county oirere abantu bari bagachora tabana kyugoro ward obamabaga obayaraseri chipara amache ando bakorera biya agere baisanekenga oborai bachora denobia okay sawa sawa asante sana nsemo yane ya gatiga iga inde no mheshimiwa James Matinganya Chaki oyo nigare mu MCA nsemo ya Kemera ward weterekia makia wipanera abantu bachorete na Walter Muchacho yurura sembe yo kuru nsemo ya Kyogoro iga gutumike kia makia wipana kia mosoi asoborai mheshimiwa James Matinganya Chaki kuru nsemo ya Kemera wipa biyole mbia bono itanga congratulations sasa yo chorwa ko ba mu MCA muchore kuru nsemo ya Kemera mheshimiwa Salia umbate litangani ndinga litangani kwalengo mu MCA nsemo ya Kemera umwaka 2013 yes kagambo ka 2017 bakaratora akora bye baga waketege ndomo muyuri bagatumo muyuri karago batu muyuri omungaga soa yes omungao nere bamwakiretege andi bakwiranire yes bono ngike wakore dikiye kono uri siko gaiga ekagera nande oyo ko urete nande bonere kwa murire mbia mano bona na renge iskaria abantu nkorigere barenge osino maramerarinde kobana barabu okay anene mono igo barenge go rigereria emeremeri na akorete metangani no yororore yakorire kinga getane ne mono no kobana abantu amo okubaikanye chinga gichirio risiko igo baremereria na bubwa konya andane nenga tema go ikabantu ange sebagwa tobokon asiji kanisa ande no matenje no motari no mwana kwayande na no mwana kana ali wetachi kanisa na wale kala ngomuntu oyo ande no mwaminifu ale ande ka kotere kwaya na bakora ngeke ngo bafuti akyarenge
nakobamo n'abantu nande njira banyamenyete ngarioka ntana baro jabansangisiko mugondo basangi no to kore gasi n'abantu ndo bakuminga kike umweshimi goyo kana mugondo bosimeka bakachinyeni ndose no muntu umya iganda gatuchitu gukwa moyo ngabono gwakirwe tege bahutumira umuiburi uchi ku relax ngabono tebe ngabono kwa relax kwa bwiru igukwa chete bado kere ni ground yewono okay tigera njira bitu kibwa tigirite njira bya chete bikagenderera runo yo setor ebinte binge biria nakorete ritang'ani kagete ebinde nabi bia kwamete bikagera bono bagatebanga abatari matinga seng'encho buna chipara chiarenge kemera ang'e chionsi ninche nachigorete abana kare nachigora echinde nche ikakobekwa emoram so echinde bono iga njiri goeteka nande natigete pache time eyatakeire chikore natigete omoro munse naremete oyo takeiro chikore so bona kalagananga oyo soetoro tachi gukora kinya gitari asenya mire nje narenge natanga ina sokoro kinya gitari gitari echio koruna nagachitigete echinde no chikwamete bakabono nyamari yogotaye mechinde njira korwa so bintu ne binge buna bono chichiro echitwa bangete twarenge korosiagera tuchigore ichire ibakabono nabere iga bantu bakonye bite para no mugonjoro kemera so igona bakoranga ibinte binge obya kwamete umurai matinga ayengwari ngasoborai bari gabatanya konja borai pingwari kubatigera oborai tari ogonja oborai namagendero okay so ekere okogendaria otebe ngangoncho ogochige mine tingote tochikwera oseria enigo lakini ari turi kogenda kwera oseria enigo ari okogenda okorera abantu bari banochora yuno sababu yo gwake kura neringo mwana nchi akotebanga ayagenda kwani apa yangu so services injira akogania ichete getomukorere apart from konyoro musaro actually bono ninki ubwate kegania so muntu kwasema yakebera asinge nyoba kumanyete nkwane ngo mu MCA sometimes back ngibono ubwate kegania so muntu kwasema yakebera mata akora bite sana muntu kebera akora bite sana ngi ubwate kegania egento mbwate kegani ngelinga ngenda nchiko bakorera chi project chiri chatigarete okay mone gento gechandita abantu bakemera epasari njira nanyiruete nenjira ya ruibone round ye ine ara abantu bamachikwe murungani because nje na ruete 5000 minimum and na kwa abana ba spi and they are open kini bono iko kuga abana bako bijiri bubere kiri busato and kitabwa tyo machoko una bone jijo moiso mwe gukururete chiabwate a lot of corruption abana ba etu abange barenge fake so igona bakora ngo bwaminifu mbu aboreta ugamye white so bagati kuligelinga matinga na rengo mwaminifu aso kolegas igona wanta gete chipara gichi atikal tenjera nyagitali gichi kwa metenjera na especially amacha na tanda bantaito ebisima tu atebeta bya ariko lemwe bisime bimbire miri ibinde biri kirenga mbire lakini bitayo igona bakoranga egashigine abantu barochenga matinga nde tose ko moy chance ya kabere na baragende achie akore meremeyo okay moshimiga matinga ngikiari ngi unique as a campaign yao what was unique in your campaign senge chokero mutana korete campaign lakini ndo kero kelge unique ndage kagera abantu bagawakire kura what is it njendo chege ndo kiarenge unique ngelinga abana inchi baba atokogania ukonyoro murai lakini ana ne mono officer ko bateba nkwa machetiko ko bayigora asengencho y'abantu baito ba eto bari gutwara bokong na bari bande basetetie presidency yinga list yo muntu baka ukende gutatiganje tinta benga osero kunkwa bwate impact go senkwa renge unique sengencho ne kawaida ya renga naenda nene mono ntunto chetigo etanga n'abantu toko beka iga ko basera bande otwarenge ko bamera abantu bari gochanga banywe chai twabaeresa bande twabomera katwara nyago etaiga twabaeresa manifesto tani baka rolanga ndisaina twaje gukorera siria gabe okay sawa mheshimiwa kura sema yane yokoryo mwanzo mutegereri igakorwa nga Peter Gichana enyororo kura sema ya munyarro wande igaro musaye kirage by the way abantu bachorete guterekia makia ODM mheshimiwa Mbiyo musana mnoru musama mukenya kiagere to basasa siasa
siasa yo matiri ko bwati myaka. Okay. Nari ne timu tonari uchi kwa abantu. Kurukare koza nari ke siasa ko chi university utire utira. Ebona. Gachari ke nyakunga rigere nkanyarange bitumbire bitarakoro. Karoranga ngiseko yagwe chance nabongo bikurabya. So ega propel yo so siasa. By the way, mangana myaka. Ngakita bantu bagwite tomoyo. Inchi utari gukwera moyo. Bagite tomoyo bakeigo. Kinya bange nkaezi tubagante binga so no turumega yao. Actually kana korete interview na yaga igarika kwa lengo mokaka bondo chenga no wasata sikere ngoja kwa wale. Ni stress ya wengi. Anyway, karibu sana sembo ya Manyariro mno MCA. Ndiko wasovi sio kwa rawa tabagendero. Liswali ninegwateganeri. Kichare ke unique se campaign yao. Njiri kwa lokore campaign yao kero kurikiri nechi competitive chichao. Tege tangani. Campaign ya ne yaringe ku include abantu wa kawaida kama mwananchi. Sekara kugira abantu bose sinzi na report netwell n'abantu bansi ba kawaida. Number 2 abantu mberute kompuatsi ya chikuri chikubwa abandi. So no kwara kwa nyoro mutaka ndose ruase kandi ndaterebe sitoni gutarira lero. Bako bekire gari maguta. Babika twatara na boro babika PPM of twatara na boro. Okay. So I think that was unique in a way. I think it na very unique. And abantu mberute kwara kwa nyoro abantu bagutara muntu cyose bera chikuranta muntu meti tugeterwa pen raisio. Okay. Iko chikambi cha umuntu gwache korone chipikipiki. Chipikipiki tutara na magoro tole stulbari tomera abantu tutare migondo ime tusaba abantu chikura kera 50 tuaringa. By the way kwa kwa chibe sia kwa kwa campaign. Because I know musa na musa kawaida ndo manyete kwa kwa. Tene sibere tisi ya kasi analike ndio. Yebona. Na rekwa na naoni. Na soka na ra kwa campaign kidogo. Okay. Ide kwa nyaro musani ndochire. Ku support rinchire mugo sasa yende. Yebona. Tone butare. Bono kero batema kurigiri libuya. Kera batema kurigiri libuya. Ngikyagere tabantu bense mo yabo nyerero bagagochora. Bakatika abantu bali bande konspi. Iyo tukyagere tabagachora number 1. Chino muntu nyekanyete. Kuboyo rengo. And then number 2, ebintu bitu sitali bitigare tamaega. So akaro kurigiri ya munyero wodi kantu yoko kateme no kwa nechpara. Manse bantu bitomba bwati basari chire chitenile chinyagitari. Bona abantu bakarigire bakanyoranga baise konge chance na bonkonyara ko bakwatsi. Okay. Na ndi number 2 vijana bitu brisco bona mchana ro address issue chi vijana ndo nektora chiko bakonya kuchibusia tuwatere chi project chiranyara ko bakonya kuchibusio. Okay. Liswali mbwatega re private yake. Lakini asenge nje faida ya motegereri ni mataba tabanga kirba ko ngoyo no sae. Ndake liswali go chimutume na nyomete. Noraband. Ninde people nyambata bana babiri. Okay. Ngo muziki jana. Muziki Anyway, sawa asante sana. Asante. Ine nyororo manje motegereri igaru mu MCA kwesema ya Manyariro nero choletwe musao mokekerage ya county ya Kisii Peter Gichana wetere kiama kia ODM. Nso ensemo ya mheshimiwa Walter kwesema ya Kiogoro. Ase manifesto yao kero kunyarigiri libuyega ebintu biroro kwa ligite bige sana uchokorera abantu. Bambona karabo na kwa ligiri ngwana ro mate ni mate ngo chamara mwana ligiri ibintu biri mwata ya abantu ngiriki cyubikira bwango ngiriki cywerege kake. Ngendo cyoro cyubikira na bwango. Una kwiritenga by the way una kuswa bisiye bikene. Abantu bakiyobora mategerera. Ase manifesto yana na kuane de goro yichiseme. Na education ne yanto kaya ndrade ekaro chabantu kwanda bali school na bayibomba bwade mechana. Abondo chinga gingo ande county aso wango wanne tutaide kumanya kituranya chibesa chichi basel egere to ena na senjire open chikonya abantu baitu wande school. Ebona. Amache na haro ninta kuligirilia se enje eri gwangake egere abantu baitu nyora macha mayabanyu. Nyagitari cheito tete koranga kitogusu machi nyora mariogo ekogera buruire mboligo chika monte karabocha. Okay. Ewodi eito nintagete nimbwata amatukane ngoruka yana meti after sublocation. Matumo day, Nyamwam day, Nyaguta day and Boronyi day. Azama tukaye mekutana na promise dinda bengo kora yo interact na abantu na komanya problem babwata. Injenye chake kanya kora bwango iga after swearing in. Okay.
Yes. Iko bono asense mo ikisemi ndaro ngwito kwa kwananga education na kintu chugo koligereria sobwango sana. Njira kibono bwe bangeto chugo kwanja mangana ikisemi sobwango ngiyo chugo tanganira. Kwa gati biratsi guseko koraki. Education to kwanira abantu baitombata kire kanyore support ya kogende school. Okay. A school fees ne chande ta bibuli abangi. So tutagete gusukuma tanyole chibasa chiko ballocated che basa egera toyana ne abantu abagende school. Okay. Na abandi bakwamire bagende school. Okay. Sawa. Andake nkintu ki orochike guchikwirike kake abantu bakyogoro kake mbache banya gukora gebiara. Asinge njono bara chiko kanje ngintu tukwa batebete baganya bakabarose. Batebi go chiko bakorera ndako mu akorio kane. Eke karona aliko bateria na bateria kende nda chikanyora na promise tikego chigonsinya. Ningira ne mbe kumukutano batebi ngi yansinyire ne sababu ya gara yasinya ne. Asabona tindio danga ngero ge chikwirike kake ekora nintage dance account tumanye program ero tumanye kumanyanga ngitogo prioritize kuchosio. Okay. Okay. Sawa. Uyo no mheshimiwa mwajemotegereri korosemo ya Kiogoro MCA Walter Muchache. Mheshimiwa James Matinganya Chaki MCA korosemo ya Kemera Ward. Chikambeni chakoro. Ndiki aligeta bauti ase chikambeni chabantu bana. Egerko kerwa go tenda butuko kwaligereri otanga bana baya. Ekambeni yao bakwa kanya rere tabauti yake. What was it? Kambeni ana. Ya bede tofauti yake. Sengencho chenyale goeta ebinyoro na senyumba chetinje tikobe kama konda ali abantu bagocha gusechiro baterena abantu babasongerera jenya chagete goeta enyumba senyumba na umira abantu nabakwanira nabaerese kinguchiko bakorera ande nabaerese biri nakorete bitigarire tenjera ngarange iyo njankonyete bake sengencho kira magani y'abantu sali kubwekana iga magani alia kenyorogete kiarenge gontebi nabali kafeta bod ne kenyokeri kende nande nabare sanga ngakingo chiko bakonya kere na soiro. Okay. Andake challenge kwa nartene ne pia se campaign yao challenge kwa bana. Challenge njalenge nene muona singencho abantu baito batu understand gutigarende kawaida aba opponent singo igubarenga kogenda orasegete nabo bagotuma abantu babo sachinde bacha bataka kuburukani lakini ndo morembe no lengororo nande ngokani gubarenge singencho kanyaranga balia nigo bale enyumba yabo nabo bali bakaninga inubono mwishimi kumuganyere mino mwino ngo charo. Okay. Egere kutulifu ekaba kwanyora libagali okoeresa abantu ndiki wataketeko batebi. Okay. Manifesto yao igibwate binte binge sana igati yabo ni mayete bakokwana chisem chipara ne bintu binde binge ngintu kigoro cyo cyubikirania so bwango sana bakorera abantu besemo ya Kimera abade nisimakiya baganyererete so bwango nimanye tenga SME nero mone school fees ngotwalero bokon omanyete chinga kijitwa ikire bugima bwa kongire sana usikolibere uchumi ligere lya maguta ya roire ngale ligere linonya ne sukali irengere bona ebindi mbimige tabantu igege ndo turakora so bwango no kubeke budget iria ye pasali na ningagere tenga muna yaite tigunereime igege ndo turakora no kogenda na kuyirigere bwango igere tokonya abaibori tubakanire school fees pasel anene mono amache na chande tabantu baitu amache na chande tabantu baitu so munanje bono ebisime bibiri kire munambire mire lakini akamangara okera kindo chekeremire lakini macha tarachaka kirenya kegogi nande gesime kigyo chiko safu nya gitari ya kegogi gesafu na abantu bo mugonjoro gigonyareka na gesafu na abantu besaba nya gitari igo egento ndakorikia bwangu okoranga machaya anya kegogi abekirwe egere akonya abantu besaba akonya abantu bo mugonjoro akonya mune abantu baranga bigosio bakogenda kuya mache ichinsoko ekira cyo to chi protect abantu baitu banywa mache amaya. Okay. Mheshimiwa Matinga ngintu gikoroche abantu bakimera bachikwirige kake baraganyake akari baraganyake gara gwebange ase manifesto yage ndokero robe gitarakini kera watama ukirige ryo korangi kera kyo boge bakakirige kake kendo kyo asamagani y'abantu kende nkeyo gako bageke
Sengencho kilo muntu natakira akorewa. Okay. Utatigankelinga bintu ebitoko bikorera byonse limo. Ebintu ebyoko bibanga in terms of priority. Watebanga kena kigo chakera nekena kigo chukorera. Naende nkirora chakera kuruwe kenyorogete. Tabege tangani lakini kichike bikyo muisasa kenyorogete kulingana na mahitaji yabo. Yokete ngachi bintu bitu abatayoti byonsi na obire byengencho. Tigana abantu baito turachitwisana situbara nanga bano kimwanda batieke tigancha akere kenchi gokorire. Because ayo manyana to kunyara kubanga kina kira kwera to ganda tuchiko kora public participation abanyana bagata bina kiningi totage to chakere ani ngiuju gukora because nabanje ndatebe ngende gete nguchi gukorera ani abanyana bakebegete first priority. By the way bari mwari nkuriye kero kyo mu MCNC yake bina ko sera mwari ngabantu bano ngosera bari ngabantu lakini ntagetembe very specific inga ngosera kolia ngore impact ya chikura. Okay. Because munanje nabwatebesa lakini ebali babwate chibesa ngosera bari kutiga abantu bari gwateko batebanga nzuzu akekura no murai tutagete nande to prepare mapema tukabatebya kero bachoro umuntu akoiro burangeti ubuno burangeti gwachoro tali murai so umuntu akoire raba ine raba gwachoro tali murai so umuntu akoire 200 gwachoro tali murai so abantu aba yakonyora bari tayari so abasera golia kara kwale gocha lakini abantu barangeti gochoro murai nana mono nchikina kikia kona sengencho nyetwale zotonga nechibesa to kusindana nje to chinya watebesa na risiko nare Sechinde bali bande mbarengo aba barenge biro itaganya baro chibesa batongo sera barenge pakiri 500 lakini abantu bagateba no murai tutagete lakini ndabara imbate banga uikabari kurwa standing allowance allowance yake kwa batarenge allowance kanecha actually to bate banga no basera abantu roje kwa baumeire kwa bateniri kwa babigira so kendo sera boko bagorera sukari bachiere nyomba. Okay. Lakini kasukari kalinga chete ngabwa ta impact because nyaga twala impact tanga bali bagwate chibesa chinyinge tanga bacho. Mheshimiwa Peter. Yes. Mate aiwata yanga ngwa tekene chiza kwa ko ni mwaka. Yote tengo tabiga bantu bata get standing allowance. Yani yuko totende basa. Uikoto bese ito. Mate wana bali kunyeruke yapo. Timaitinga okosera ngwa bata impact nsemo ya monyerero. Monyerero wone. Okosera nkware ngotingo kana lakini ndiko sera kuri abantu babaira ba main squeeze. Okay. Squeeze no ko monte bese lakini umuntu deta ko chora stina ba kumuchora. So in as much as kware ngoro kwa bot impact ne lakini ko ko kware ngoro. Ai buno musai abantu oroche bagwakirite chikura mbona nsemo ya monyarro ward nabasai nababaka nabanyina Mtela tebenga mpanto bose bangakirite chikura basai bangakirite abanyina bangakirite ababaka bangakirite. Okay. Tingo nyara ko tebanga category ki era yaringe specific I think kera muntu nangakirite chikura. Okay. Ase manifesto yao ndake nkiko priority ucho utanga na bakora litanga kikimba bantu nsemo ya monyarro baganyerere ase manifesto ya nebintu nebingi mpangite totega wono tete operate na public participation. Okay. Cenga ndali binyoro totega tekiri kinyoro abantu batebe nganki batagete gokorero ekaraba kwandi public participation yeri turikase county integrated development plan kurora tumego chaka ko prioritize ibintu bino bwente bako lakini nebintu biro rondo cenga bikwa metake yo kuna bono tubwatege sima Kenya kandali tubwatege sima kende keretibo bisime bintagete birigereri ubopema amanja rororo asave community within asaga gotometa chingu gotometa bisima binde amanja ratoka within monyerero. Okay. Kene tubwatse gitari cheto chikwamete tubwatse gitari isechari secha tokone no mone gitari monene x-ray ko beko keroro gicha kusaba abantu baito abantu ko be level 4 kile wana gekero ko irigereria standard ya nere sakeyo. Okay. So tutaite ko yepanu wake kari apanu wake ona bako nyoranga no abantu babiri barari kiroro ekigokoni alafu nyekitari nyandiba nerato irigereria iguru senyicho ne yagachire gakuru n'abanyekitari boka bakoreto ye dereke mbirana na megogo. Okay. Alafu amangana ya masomo kuna abantu bakwanire amasomo ari ase county egentukere development de bibere ECD ne polytechnic. So ECD ne basic ya senyicho
foundation yo mwana school uge gutakirase kweli yakarukuriye libera space diga bado okwende school kwa nyore class cross ne kama esi de bonta kwa at least 3 classes so ne saga ko rwanta ko bwati tore tore libera CV ya rosibo enda bali batu ngo ba ECD iri nabana baitu batwara foundation ono yankariya kwa nyoro muntu ga bwate umwana lakini agusini kumuira primary teacher ase ECD umorai ase manifesto ya unke koroje geo cha kwirege kake kimenya wikirana baraganyaka bamenyerero mbanya ukora gikiana tingo nyara bataba ngikire ira sengenzo ibintu byose biko korone budget so one story kire ibintu byose CIDP kura una budget ya locate lakini within 5 years nabo kwa daranga ibintu byose byabaire accomplished tubatire ka sana nesto choka turwa se studio ngoda tembo por riswali limeri mara kumwata tisimi chomo tegereri mumanya ukolera riswali lili moneli njira kimi bangete kolega sina chi competitors chao abakwabwa no bangete njire yakyo bangete chi competitors se karukuriye bonse mbabo ate chi manifesto chabo mbabo ate bongeni bwo gore maybe unique nimpangete ko barangiria next week Monday tukarase tukwane bari bara batari to ko na rogwega sina mutokora bari to ngeni wa on board inde to ko rega so chibusyo yongo barangiria on Monday bari bago chabache bari bago chabache ezera mukwana mashaidias mheshimiwa kura nsemo ya Kimera James Matimenya chaki enkwana mbwatana yamo chira kibwe bangete nani chira kibwe bangete competitors babo biamono competitors aba tuwarenga na barabo abarenga abantu abaya senge njontu ntora amani tindokora tikende anda abangira abantu bali kumane asechi platform twateba ninga umurai nya sawa chora njere kiba bangete pa nzo abangete senge njo abande tayari bakire bone nabande twakwane nazo ikisimi ndo tagete tumerane na barabu mate bano rasimo bara ibirukunyo birarwo cyane bitogo cyakumerana tubange because SM ya oria abera abategwe kana kinirende ndundu amate ngumurayi nya sawa chora keto some gitabu kya emerenganio 16 some 33 ego tebango bomerani go kutu kya sesaro egni umuntu kwa mwango boko gwera nya sae yono na barabu mbanjira ne tengo bomero boko gwera james madinganya chak tigato chamo chokole merimo Mheshimiwa Walter Muchache Kiogoro jira nero bangite competitors chao go sembago chara kanza go sigiki no competitors bana ntoeta ne nabasani ande buna nabugete abange babantu akwanete nanda abande twanyora ne twakwane na barago tugatebanga ewini yane ne wini ya Kiogoro ward so abombanje tuna abana ba minto nanda abande ne vijana bunanje bala gotema ogima so na injana bango tebanga ntojiwe karansamo tubange torolenga turaski ward yetu Kiogoro na kendi kira toke na bara una wagwenta kwa part of the team area kanyora ke kwerende kendi yansi kira toke Kiogoro ward namba hii simi 070410202078510210 nyoko bata diswali nyoko bata komentara tokenda soba ngosane biro bya chiru mwacho mategereri anosi pia sotegerete manyanga ni wotegerete radio vuna 102.0 FM autonyora anosi pia sotegerete ne bakole chisama cha Minnesota America wetera www.radiovuna.co.ke njeba kono ko muoge boboge radio vuna lo wakire bueno Toende bwangu. Okay. Radio Vuna lo. Oyo ngoyo. Hivyo no. Okay.
Sawa 07041021020785102103 Radio Vunalo. Ya chireke okana 07041021020785102103 Radio Vunalo. Wakire. Mira tamu chipo. Sawa, asante sana. Ngagete mheshimiwa Peter Kichana Nyororo kwa nyorera Max hapo. Radio Vunalo. Halo. Wakire. Oyenda kimatero ko mugonzo. Mugangi yito amangana yawo kwa na yegene gekiagera almere makorire. Sabone jira yangu edo yankwara moina ega tonyero sara tibiya na ende toga antoga de tianyero saidi. Na indu to na okola magendera maya. Okay, Radio Vunalo. Yes. Yari ukwandira mbate ntoko weti. Hello Radio Vuna. Oh. Yes. Oh, Radio Vunalo. Hello. Yes. Okay. Mbate chisimi vere chemwelo 0704102103 Radio Vunalo. Radio Vunalo. Ya chirikire kusenga Radio Vunalo. Bueno. Wakire vya. Sawa. Radio Vunalo isi ni moyo. Radio Vunalo. Oh. Yes, moyo. Hello. Okay, sawa, asante sana. Bashimigwa tete mbaye ngane yego simbaye dibagaria bene mo react cyase birengere byo motegereri muno kuri active birengere cyase motegereri alafu pia karwa mbiyamana go cyasa abantu bago chorete to korera nyasinge cyo gukwana wakorre biro byakire. Yes, zake nayo mheshimiwa. Njo mheshimiwa Walter barimo chache endonda ta yabantu bamintu bakiyogoro ward ni matenga mabwata magania mananenga egasine chekoreke. Nje endonda batenga ninye bangete ninde tayari kuchikubakorera gasi bila kubabagwa njire ndeyons ekagara abantu bonsi nabomo. Chinse monto nanyoto chikura chinke asane kanyora chikura chinyingi. Tindi go chikurigire linga kura irenga mwangete. Yango chikurike ward itamo yons nkolera abantu baite gasi asobomo. Endonda bataya abantu baminto biyamona sobo chyo byabwerete ande bono kitoko enda basobisi bare menga ngo chiturikurwa obakoreri obuya urakonya abantu baito nebinyoro byaitu egere gojibosio ewodi itebenere number 1 as a county ya Kisii. Sawa, asante sana. Mheshimiwa
James Matinganya Chaki kimera ward MCA bia mono itangani kabisa ndate gwiriri bageri lia bene ngakira abantu baito bakimera bonse ngambia mono asengenjo basogeta sobonge nande bakangakira chikura o kwegena kuri babwa atasende na nchenta getemba tebinga nguchande ko bakorere merimo ntari go pagwa ntari go chaya sokorega siamo anene mono ebirengeri byabo biye guri baga egera tokorera abantu baito emirimo kuringana mono kubani kwabo kore donta getemba tebe twaro kwegena asende nande njemba manyete sababu yaga bakanga chikura ndo muntu mukanyeku ngoso ase bigori byonse nande nkunyara kubaikera na baraba kumkera igo yatugwaterane tuswike mirei tumutwe anene mono ebintu biri byabacandete nabona chipara chiri bakwanaga abangi nabakwana ko echiro igembure ko batwera echiro tutagete toje tubarigereri tobakonye egana baraba kwali byasara byabo bironge biyamano Mheshimiwa Honorable na by the way Musaye Peter Gichane Nyororo Munyarra Ward MCA. Yes. Nchirita ndete wakanya sayinga mbiyamona siri bagiri yamete yakabiri ngakira abantu bonse bamunyerero ngambiyamona bari babo gutemambi bachikonga kirikura nakira abantu bari batara na inche ase chipara kuri gichikura bari batubekera amasabo muko bakira ngambiyamona gasi mukora n'indiya alafu ngakira abantu bonse nabari bari gupingana baro ngambiyamona mwate amaitozi ya democratic right kubuchikura mangana akababya nsinge ntonda batebe nkiringa kuna abantu bangena bakambikira chikura ngochinde batema siko nyara bakorere gasi korokana nende gochiko kore gasi ntari ko baguonde bwese sawa sawa asante sana mmoja mutegereria buna ba MCA to bate batatu asentode ya kabere Walter Muchache Kyogoro Ward MCA wetera Wiper James Matinganya Chaki MCA Kemera Ward wetera Wiper Peter Gichane Nyororo Munyarro Ward MCA wetera ODM abali tangani entune tangani kimanto bata ba MCA batatu naende Amos Mukayo Mweli MCA Nyatieko Kenya Social Congress mwalimu Samuel Ogeto MCA Manga wetera kiama gya People's Progressive Party of Kenya Yambega Gisesa wetera kiama kya UPA omu MCA Likoma na bo to batiri tukorero onyanda ke mwemsi ogotora muigwa tegetengo tebinga tobesa koyamase tunajipanga na igo nchirale tego goto mwaje matake radio vona bwana 2.0 FM tukumanya mangana mange chengoro kwa omoge boboge dian boge bo twin boy mabigi ya numero video bye bye